Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh halo guys, selamat pagi, siang, sore, dan malam. Tergantung kapan kalian nonton video ini ya. Jadi ini adalah vlog pertama aku dan masih random banget. Jadi ceritanya kami akan melakukan trip perjalanan ke salah satu air terjun di Kabupaten Kuantan Sengingi. Nama air terjunnya itu adalah air terjun Batangkoban. Nah udah gak asing banget kan buat kalian yang pernah ke sana. Tepatnya itu di Desa Lombok Abacang, Kecamatan Hulu Kuantan, Kabupaten Kuantan Sengingi, dan Provinsi Riau tentunya. Ikutin perjalanan kami karena masih panjang banget. Oke guys, lanjut! Oke guys, akhirnya kita udah sampai ke Teluk Kuantan. Itu artinya tinggal setengah perjalanan lagi ke air terjun Batangkobannya. Jadi kami berempat dari Desa Girisako. Nanti akan disambut oleh teman-teman kami yang udah menunggu di Teluk Kuantan. Dan kita bakal ngetrip bareng ke sana, ke air terjun Batangkoban dong, kemana lagi. Perjalanan masih berlanjut untuk menemui rekan-rekan kami yang udah menunggu di Teluk Kuantan. Dan ini mereka. Dan aku gak ada yang kenal sama mereka pertama kali ketemu aku gak kenal dong, tapi akhirnya aku kenal sama mereka. Dan mereka itu seru-seru banget. Akhirnya kita jadi teman, kita jalan bareng, kita foto-foto bareng, dan perjalanan masih berlanjut. Kalian jangan bosan, ikutin terus dan dengerin kecerewetan aku ini. I'm sorry but don't wanna talk. I need a moment before I go. It's nothing personal. I draw the blinds. They don't need to see me cry. Cause even if they understand, they don't understand. So then when I'm finished, I'm all about my business and ready to save the world. I'm taking my misery, making my bitch can be everyone's favorite girl. So take aim and fly away. I've never been so wide awake. No, nobody but Alhamdulillah guys, akhirnya kita sampai ke destinasi yang kita tuju. Tapi jangan senang dulu, kita masih harus nyebrang atau menujunya ke sana tuh harus naik semacam perahu itu tuh perahunya tuh. Kita harus naik itu tuh buat ke sana. Jadi jangan senang dulu karena kita belum sampai. Kita lihat aja gimana keseruannya guys. Lanjut yuk. Dan inilah penampakan kami yang udah mencoba-coba menyeimbangkan diri, mau naik perahunya, mau naik sampannya. Karena emang gak pernah naik sampan kayak begituan guys. Di Giris aku gak ada kayak begituan. Jadi kita harus nyebrang ke sana, menaiki perahu yang udah disiapkan, yang udah kita boki. Gak mungkin disiapin gitu aja. Mau gratisan lu, berenang aja sana. Lanjut ya guys. Dan aku main air terus karena aku norak. Aku norak banget sumpah. Gak apa-apa deh. Jadi ini guys, kita udah mulai meluncur, kita udah mulai melesat menuju tempat wisata yang akan kita datangi nanti. Aku makan kerupuk dong, karena aku suka banget kerupuk kalau lagi jalan-jalan. Jadi ini pemandangan di sekitar sini masih alami banget guys. Masih hutan-hutan gitu. Ikutin terus perjalanan kami pokoknya, oke? oh hush my dear, it's been a difficult year, and terrors don't prey on innocent victims. Trust me darling, trust me darling. It's been a loveless year. I'm a man of three fears: integrity, faith, and crocodile tears. Oh, trust me darling, trust me darling. So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna think. I wish I could erase it, make your heart believe, but I'm a bad liar, bad liar. Now you know, now you
a bad liar, bad liar. Now you know you're free to go. Dan akhirnya kita sampai, guys. Aku senang banget, aku excited banget ngeliat kayak semacam dermaganya gitu tuh, keren banget. Aku lihat dari jauh. Kita udah sampai dan kita mau naik ke atas. Naik ke atas, semakin ke atas dan ke atas. Ini kami udah naik ke atas ya guys, ke atas dermaga yang tadi, menuju ke tempat wisata yang tadi itu. Ikutin terus itu aku. Dan ya jatuh. Ya bingung deh gue. Tuh kan bingung. Hah, gimana? Akhirnya gue pungutin, gue ambilin, gue panggil tuh mas, gue panggilnya. Padahal juga abang-abang. Mas. Lanjut guys. Dan ini adalah view di sekitar dermaga yang tadi, yang kita lihat dari bawah tadi. Dan ini teman-teman udah pada bersiap mau naik ke sana tuh, tuh. Dan ini pemandangannya keren banget sih, by the way. Ada di belakang rumah aku pasti tiap hari kesini. Dan kita mau naik ke atas guys. Ayo ikutin aku tuh, ala-ala tuh. Ikutin aku terus. Pokoknya ikutin aku terus sampai ke puncak, oke? Karena perjalanannya masih jauh banget. Tuh aku sampai jatuh tuh, saking semangatnya. Jadi ceritanya untuk menuju ke puncak itu, ke air terjun yang ke-7 atau yang paling tinggi di sana, kita terus hiking lumayan jauh banget, mendaki gunung dan menaiki lembah. Ya nggak selebay itu sih, tapi kira-kira kayak gitulah. Tuh tripnya itu tuh kayak licin, terus curam. Ini belum apa-apa nih, yang di atas lebih parah. Curam udah itu kayak nggak cocok banget lah buat mbak-mbak yang pakai heels, karena nanti bakalan jatuh ke jurang kan nggak lucu. Ini cocoknya untuk yang suka berpetualang. Tuh tangga ke atas tuh. Jadi lanjut aja, ikutin aku guys. Ini air terjun yang paling bawah, nanti aku bakal mandi-mandi di situ. Lanjut. Dan ini guys spot-spot yang aku maksud, yang nggak cocok buat mbak-mbak yang pakai heels, karena ini curam banget. Terus di sebelahnya itu udah jurang. Jadi bayangin kalau lu pakai heels terus lu naik ke situ. Nggak ngerti deh endingnya bakal gimana. Pokoknya intinya seru banget buat kalian yang suka hiking, yang suka jalan-jalan ke hutan-hutan gitu. Ini cocok banget buat kalian karena ini keren banget, recommended banget. Pokoknya ayo ke sana. Di Kabupaten Kota sini juga ada kali air terjun yang bagus. Tuh kalau nggak percaya tuh kan bagus. Nggak percaya sih lo sama gue, bagus kan? Dan aku mau turun ke bawah, foto 2 aja, abis itu naik lagi. Turun lagi maksudnya ke bawah yang tadi. Gue bingung naik turun mulu. Halo guys, akhirnya kita sampai setelah mendaki gunung dan menaiki lembah. Akhirnya kita sampai di tempat tujuan yang dari tadi aku bayangin. Tempatnya oke, bagus, air terjunnya tinggi banget. Terus habis itu aku agak kecewa sih karena di situ rame banget, jadi aku nggak bisa main-main di situ lebih lama. Dan akhirnya kami memutuskan untuk turun lagi. Bayangin, lo udah naik ke atas setinggi itu, se-ekstrem itu, dan lo harus turun lagi. Tapi nggak apa-apa, aku lebih suka di sini karena airnya adem. Udah gitu kayak bersahabat aja gitu kalau coba buat berenang aja. Tuh aku udah ngerasa jadi mermaid tuh dah. Tuh. Udah males. So look me in the eyes, tell me what you see. Perfect paradise, tearing at the seams. I wish I could escape. I don't wanna think. I wish I could erase it, make your heart believe, but I'm a bad liar, bad liar. Now you know that I'm a bad
things never mean one thing, just happiness. Dan ya, setelah kita mandi-mandi, kita seneng-seneng, kita basah-basahan bareng sampai akhirnya menunjukkan jam 4 sore. Waktu menunjukkan jam 4 sore guys. Jadi kita harus pulang lagi. Perahu sudah menjemput. Go. Pulang. Alhamdulillah guys. Kok gitu? Gak puas. Sama guys. Harus puas ya. Hancur punya orang. Dan akhirnya kita pun melanjutkan perjalanan pulang ke arah baik naik perahu lagi. Lihat pemandangan yang indah. Indah banget. Anjir apaan itu. Sumpah gue nyesel banget. Udah ngeliat kayak begituan. Gue nyesel banget. Udah lanjut. Alhamdulillah guys, akhirnya kita udah sampai ke tempat dimana tadi kita berangkat. Dan kita mau naik lagi ke tempat parkiran. Dan langsung mau pulang. Aduh, capek banget tapi ya seneng. Waktu udah mau maghrib guys. Jadi buat kalian terima kasih banget yang udah nonton video ini sampai akhir. Bagi kalian yang suka, jangan lupa subscribe, like, dan share ya guys. Dan akan ada video-video terbaru lagi. Oke, thank you.